Kadokave pen ta kardom, hodai kardom. Ladak Lumbajong ka sethi soisai he, dei. To pini dak Purthimi Akemang 1.0. Aphrangsi ke nelitum Team Karbi Anglong mate BJP a-party, Karbi Anglong Autonomous Council, laso charidet pen inglong aso atum aphan patta kejoi keron pangrumpet pen 6,61,402 rondet anta kelongle atum pen an do neli lam chepachoi, rat pen lam chepachoi asai angdeng along. Lasi nelitum mathalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen cherai ponlo, je akejoi pen longle patta ilitum a-constituency tin dam pen rong asor aphan, jate alangtum siksak se pin pen akejoi patta kelongji aphan ilitum along tin a-constituency dam nangji pu amen ir pen Purthimi Akemang nangli longle, nangli si kedo. Laso kedo adim isi longle patta kelong nangji ke nanglitum anuttin ta kelong nangji arai do. Laso apo ateng pensi nelitum Purthimi Akemang 1.0 lakh isi MP election det pen chiklo jon throk angbong nelitum ron thailo. Laso aphi abangke penang adim rong rup damthulo, je monit atum pinpur alo pen chenglo. Memorandum nelitum aphan nangpidunlo, je longle patta kelongle dopiklang. Mane ke DCRF, District Council Reserve Forest, mane ke CR, Central Reserve Forest, lahai kedo adim atum patta kelongle dopiklang. Laso matha parsik si nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi pen cheperailo, Purthimi Akemang 2.0 amen irpon pensi lakh isi ako ronthu nang non assembly election aphrang aphrang. Laso ateng pensi non pangrumpet dak pini dak keronji abangke 2,752. Laso patta kejoi pen keron along nangkachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, Deputy Speaker Avijit Kro akehai, local MLA Bidya Sing Engleng akehai, MLA Dorsing Ronghang akehai, Karbi Anglong Autonomous Council nilong kam klemdun rapet EM Madhurjya Dhekial Phukan akehai, Tili Toma akehaipi, lapen ke ilitum along do nangchetongdun district amaiphu Roland Killing akehai pen danglok, board a-chairman kedo-an, lapen anparta dak dais along kedo manpeng alui kedo-an, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary, Joint Secretary, officers kedo-an, lapen ke neli kachinghon nei Karbi rong asar akehai atum, rong abasapi atum, sorkari gaonbura akehai atum, lapen ke mekar kedo-an, lapen dak pini chetong rapet longle patta akejoi pen laso nangkachodengdun abangphu bangphi atum aphan ning kangsam lapen ning kangsam lapen atum aphan kachoro kardom paiklo, kardom. Mohet ilitum aphan nangthanlo. ইয়াত সন্মানীয় ৰাইজসকল, উপৰোক্ত বক্তা ইয়াত দেখিছো প্ৰায় Karbi angse pu dak ke ho. Karbi atum angse pu dei. Alena. যি কি নহওক, যিবিলাকে ইয়াত উঠনি MLA Dorsing Ronghang ডাঙৰীয়াও আদৰণি ভাষণত আপোনালোকক বুজাই দিছে, যিবিলাক ইয়াৰ স্থানীয় বাসিন্দা, তেওঁলোকৰ যদি মাটি পট্টা পোৱা নাই, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আপোনালোকক মাটি বিনামূলীয়া পট্টা দিবৰ কাৰণে সেইটো আজি আপোনালোকে পাব। সেইটো সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা কাৰ্বি আংলং ইয়াত স্থানীয় বাসিন্দা, আপোনালোকে টকা পইচা এক পইচা নিদিয়াকৈ পট্টা নামত আপোনালোকে টকা পইচা দিব নালাগে। গতিকে ইয়াত স্থানীয় বাসিন্দা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে বিনামূলীয়াকৈ আপোনালোকে পট্টা পাব, ফ্ৰী পট্টা পাব। সেই বিতৰণৰ সভাত ইয়াত যিমানখিনি বেলেগ বেলেগৰ চুবুৰীৰ পৰা, বেলেগ বেলেগ গাঁৱৰ পৰা অহা সকলো বেনিফিচিয়াৰীসকলক মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। আৰু kardom, juthai, khulumbai, Jisu nar asong, seva. Don marli atum, je non ke Diphu arongsopi along tovar dak an nangtum theklonglo, lapen ke ho, ladak, puke nam ente, ha? Langkajan, Nijung, hulang ta non tovar tangbomlo, laso aningkan angbong pen, mesen atovar nangtum teroi longpo pusi pini neli nangtum aphan pangdak ponlo don marli atum. Ajo আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো, lamchak nangpilo. Non ke rong asar atum, nangtum jongsi netum aphan ahirjume nangpidun pulote, nangtum jongsi nangcherap chetodunlo pulote, je Government of India pen, je Traditional Village Development Council, laso nangtum aphan dengpon-etlo, lapen ke, je dak ke first phase nangle-etlo, second phase dolang. আৰু second phase হ'ব, যিবিলাকৰ Traditional Village Development Council, যিবিলাক বাদ পৰিছে, first phase আহি পাইছে, আৰু second phase আহি আছে। Lasi nangtum, haladak ke kopipi asai angdeng ma kedengponji, lake rong asar akehai atumlo, Traditional Village Development Council, mane ke self help group atum aphan, vo kapangrengji aphan, mane ke arongpi kapangrengji aphan, mane ke hanve kapangrengji aphan, mane ke longhong kapangrengji aphan, mane ke lang-ok kapangrengji aphan, mane ke dak therang ketha, ahem nangji, asai hem nangji, ahem tum tunpi nangji, lahai ta nangtum scheme dengpon longpo. Lapen ke Rongbot rongso, Ronghang arong pen Timung arong, Timung arong pen Terang arong, lapen Terang arong pen Ingti arong kachehelaji atovar ta nangtum deng longpo. Mane ke church ahem kedamji atovar, mane ke Lokhimon ahem kedamji atovar, mane ke ISKCON ahem kedamji atovar, Rongkerset lahai asai angdeng ta nangtum klem longpo. Lapen ke kechengsi lo Narendra Modi BJP asorkar itum aphan nangkepi central government pen lakh isi hini kali, koti isi hini kali, rong rup kapachingthurji aphan tribal ministry pen itum aphan 5000 crore, koti 5000 atangka ilitum aphan nangpilo. Lake non election kejut lote lahai asai angdeng ta Traditional Village Development Council atumsi klempo, alanglitumsi scheme ta dengpo. Lapen alanglitumsi work order ta pipo, alanglitumsi payment ta pipo, lapen nangtum longpo chot. Don marli atum, lasi nangtum ahirjume nangpidun nangji, nangtum nangcherap chetodun nangji, longlote itum kaike tame jara asai angdeng ta itum longpo. Don marli atum, jarta aron atang pensi itum klemji. Aron atang pensi ilitum chunji. Ilitum neli kaita puer. Je ilitum 1986 ahemprek kehang ason ilitum klem nangne. Donrap chedam longle, chevang longle pen chenglo. Kacho-boycott pen chenglo. Hem rit me kachipri, me kachekai hem rit kachipri pen chenglo. Apran kedam nang pen chenglo. Kacho-boycott khei anjan angbong ke nangne pu neli kaita puer. Chobonglo pulote ilitumsi, dak ke ilitumsi ale avedetji. Chobonglo pulote ilitum khei anjan. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli bi ta Karbi, neli bi ta Karbi. Nangli ok ta Karbi, neli ok ta Karbi. Karbi atum laso pirthe along hachedunlo ho purthimi dolo lapen chiklo arni lang tomon dolo pu pen ke Karbi atum ke je khei kangthim lapen itum Karbi atum ke nangli ta Karbi, neli ta Karbi, Karbi atum kurpho do. Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang lapen Hanjang. La kurpho ke ilitum chinghon vek nangji, cho-boycott nangne, ilitum abang ke laso kachuri chahro abang ke nangne. Kachingki, kachethan, kachimung pensi ilitum ke pachok nangji. Khei kangthim pilo neli pu. British atum ta pirthe alangtum chodet atumlo. Latum ta isi kelang pangjirlo, je Karbi akhei atum ke choklim akhei. Kopi apotlo ma? Amethang apindeng sumpot do. Bang bang apindeng ilitum rong joklo. Emethang apindeng sumpot do. Emethang ajutang jubat do. Bang aphan le muhet ilitum aphan hu Thailand, Dubai anta alangtum ke chopate dun longlo. Nonge longlo alangtum kekan mo pen ritnong chengdi, minso kerung, lapen ke ilitum ke hachak kekan, lahai ta Karbi atum kekanlo. Kali ma kalang don ma ilitum, ilitum ke emethang ibisar kedar do, ilitum ke recho do, pinpomar do, lapen ke habe do, mutiar do, klengdun do, klengsarpo do, lapen rong asar do, rong chukimvek, lapen rong asar det te, rong abasapi do, lapen ke klengdun do, klengsarpo do atum do, kali ma kalang. Lasi itum ke khei kangthim Karbi atum ke. Lasi ilitum aphan ke British atum ta nangke, netum aphan nangkehok pon ke latum ke Karbi atum ke bang bang akhei ason kali, prekjam akhei, latum ke khei kangthim. Lasi don mangle atum, ilitum neli aphrang pen ta puer, Hemprek kenangji ta Karbi akhei aphan. Hemprek kenangji ta Karbi longri aphan. Hemprek kenangji ta Karbi arat aphan. Seta Karbi an jarang mong si kachiputot, kachisorsatot. Methang jongjung political ale kelongji aphan. Lahai si khei an jarang mong si kachibong. Laso jutang langno abang ke ilitum pavirvek nangji. Pavir unji bo don ma ilitum. Ilitum ke aphrang aphrang itum jutang kachethak theklonglo. Je Karbi Youth Festival katalon tame prekjam adim si talon jam asonlo. Seta ilitum Team Karbi Anglong atum neli pangrumlo. Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, je longvet achatai Karbi kurpho atum ke, hu Taralangso Karbipi pur along si taron lapetlo. Kali ma kalang don mangle atum. Lasi ilitum Hemprek ta longji. Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Seta Hemprek longle ako sitame longle patta kejoi pen ilitum long nangji. Kali ma kalang don mangle atum. Hemprek longle ako sitame ladak Diphu pen hu Langkaijan atovar mesen pen teroi long nangji. Kali ma kalang don mangle atum. Hemprek longle ako tame laso atovar ta four lane do nangji. Kali ma kalang don mangle atum. Ajo along te street light erchek poke. Okorjang di semar de photo chotuli li poke dak ke. Non la, non la non. Non ithiri angbong pen dak street light ta dopo, high mast light ta dopo, lapen ke dak ke lili lok lok dopo don mangle atum. Chokji bo. Lahai asai ne te itum klembom nang. Hemprek longle ako tame ilitum non voreng avarsai kapelongji aphan 7,200. 7,200 atum ariso ejang, matric pass, higher secondary pass atum aphan training pipo. Advertisement pi-etlo. Last date ko-an ne kementu ne Sim Taro. Ko-an lo Taro Sangho? Last date kementu lo. Advertisement pi-et. Hala, ha? Oh. Oh. 15 tarik. 9 tarik. Tarik 9 lo. Matric pass, higher secondary pass atum aphan training pipo, certificate ta pipo, placement, sakuri ta kelongji adim ta netum klem pipo, lapen training ke-en isi ta 10,000 longji. Aphrang aphrang Congress atum ASDC atum arjudun long ma son. Arjulongle bo. Sakuri kelongji aphan ke-enji kali. Congress atum khali kapabodnam chot ke. Ke-enji kali ke la training ke-en isi ta chiklo jon pen 10,000 longji don mangle atum. Non council pensi pipo. Don mangle atum. Congress atum ke pini Hemprek amen pen Karbi Anglong kithi kejang atum dopiklo. Je CASCOM puno, ASDC puno, lapen JACAS puno, non Bijoy Teron kahai do JACAS puno, kachesong ho Rahul Sinha pen chenglo, Kon Rongpi, Dhiren Rongpi pen chenglo, Chandra Sing Tisso pen chenglo, nokbepi nokbepo, lapen ke Charchim along Okchun Pran atum kachophong ajoine pen bang 41 adai avepin atum laso pirthe pen kache-o nang. Pangrumpet pen lapen ke haladak Langvoku along bang 29 atum aphan, Kuki okchunpran atum aphan, ingkirchek pen amat, akereng kereng amat pathilap atum aphan, komatsi keklemlo tangka poisa kerap, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong, Tuliram Ronghang, kut lakh pho pho pi pensi, bang 400 atum aphan neli piklo donmar atum lakh pho pho tangka. Sita, non Congress atum ke, Amar Sing Tisso kehai, alangli lamchak chipilo. Nangtum jongsi vote nangpi pen neliphan nangpehai pulote, neli keklem sengji asai angdeng ke, hem kangthir along, Parliament along, ajir kiting klui kachesong, hemprek ningje, hemprek alam ningjedun vekji ate pu ateng pen, alangli chukedamtang a-Parliament ahut hemprek nangpi vek nangji pu Prime Minister, Home Minister, Minister, MP kedo-an pangrumpet pen bang 543 MP athengno hemprek nangpi vek nangji pu kaningje abangphu ke Team Karbi Anglong Amar Sing Tisso kalima kenang don nanglitum. La anta ilitum ke nelitum chipingkhatlo, private bill ta pina. Alangli nangpulo, ruling government atum ke ruling government atum apot laso kachingkiji private bill ke nang-accept sedetji pu. Sita pino MP akehai, alangli private bill place lo. Lapen ke je BJP atum ta Narendra Modi ta hemprek aputhak aning hang pu alamthe ke private bill place det pen aphi accept lo. Lapen kachingvaiji aphan chukedamtang tarik 6 arni hok ponlo. Hok det pen private bill ke place ji aphan kachingvaiji aphan arni hok ponlo tarik 6. Halaso ahut bang 200 private bill sose MP atum kipi angbong pen bang phli vet nangkele. Lake vote abang ke, lake ilitum MP Amar Sing Tisso, Karbi Anglong lapen Dimachal Autonomous State aputhak kachingvaiji aphan Speaker abang hukum pilo, Prime Minister kapingkhat ateng pen Speaker abang hukum pilo. Chingvainon nangtum, laso hemprek aputhak chingvainon, discuss non pu ateng pen ke Congress atum ke hangdun jojo amat pachingvai longledet don nanglitum. Lasi neli dak achatai pen ningjeji, nangtum Congress atum ke rong rup damri, nangtum ta chakri, je hemprek amonit amen pen kithi kejang, laso pirthe dopiklo. Sita hemprek a-bill kachingvaiji apot pi apotsi Congress atum kham khedunlo? Kalima kalang don nanglitum? Kalima kalang? Congress atum kham khedun, nangtum theklongji. Don marli atum, Team Karbi Anglong ke hemprek ta hangbomji, development akam ta klembomji. Nanglitum jongsi dak kedo-an arat pen chingki chethan pulote, non kevangji assembly election ahut nanglitum jongsi nelitum a-party aphan nangpehai pulote, mo Ujuni Timung akehai ke pu, ako 10,000 apatta ta nangpidetji don marli atum, 10,000 nangtum na angton si nangpi-etpo. Lapen ke reserve kedo atum ta, inglong aso atum kedo-an ke de-reserve punon, ta ke DCRF punon, District Council Reserve Forest punon, lapen Central Reserve Forest punon, inglong aso atum kedo barim atum aphan an ke Karbi Anglong Autonomous Council pen longle patta kejoi pen nangron pi-etji pusi nangphan chak punon. Nangpehaiji bo? Pehai vekji ma? Ahok ma? Team Karbi Anglong! Team Karbi Anglong! Non marli atum, rong asar atum ta jurpik pen non phan nangle pu ke entel si. Rong asar atum si bisi jur nangpo, rong asar kehai atum si. Non marli atum, non nangtum ako pehai thulong te nonke sang dak kejoi. Congress lo kya kejoi kali. Poi arnam pensi poisa pinang. Anke nangtum la people laso ration card sang longte edon pen inut bang throksi dolo pote ilin pe, edon inut pen lin pho. Bang throksi longte lim 35 longpo. Lapen ke nangtum laso ration card longte non ke ingti, sini, dali pen 100 pen nangtum kejoi longpo. Election jutdet pulote, ইলেকশ্যনৰ জিকা পিছত আপোনালোকে যে ৰেচন কাৰ্ডটো আপোনালোকে বিনামূলীয়া চাউল পাব, লগতে নিমখ, দালি, চিনি আৰু মিঠাতেল 1 লিটাৰ ফ্ৰী পাব, 1 টকাও দিব নালাগে। Sekai sida pirang alam. Ako laso ration card dolo pulote, nangtum PMAY ahem ta 100% longpo, PMAY ঘৰ পাব আপোনালোকে। আৰু সেই ৰেচন কাৰ্ড থাকিলে আপোনালোকে দেখাই দিলে আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড, se kachelangji aphan Ayushman Bharat কাৰ্ডত বছৰৰ 5 লাখ টকা ভাৰতৰ যিকোনো হস্পিটেলত আপোনালোকে ফ্ৰী ট্ৰিটমেণ্ট কৰা সুবিধা আপোনালোকে পাব। Akejoi pensi nangtum se kelangji avarsai ta la lakh 5 pen nangtum longpo. Lapen ta la ta kalilang, laso ration card non peklanglo pulote, nangtum mane engineering lapen ke medical porheji pulote 70% ke akejoilo don nanglitum, 30%. Lasi nonsi ilitum a Himanta Biswa Sarma, Doctor Himanta Biswa Sarma si laso isivet a ration card pensi keklem. Gotike lasi nangtum ahirjume nangpidunbom non neli longni a-meeting asai angdeng dolang, je belek belek Congress atum Korkanthi constituency pen angton che-o japsi Mondol Congress a-committee atum non BJP a-meeting nangjoin dunji pu hadak Diphu Town Hall along hadak si full lo pu. Ladak tete ako ho Langpher ta APHLC angton, ekdom angton A to Z lo nang. Hadak ta nangchepe-ok dun lapu hadak ko dam nanglang. Lasi nangtum kadokave ta ning arongpiklo, ইয়াত থকা সকলো ৰং আচাৰকাৰী atum aphan ning aklong pen chorolo, sorkari gaonbura atum aphan ta ning aklong pen chorolo, ইয়াত যিমানখিনি ইয়াৰ উপস্থিত থকা সকলো এই জাতি জনগোষ্ঠীৰ সন্মানীয় ৰাইজসকল, আই মাতৃসকল, আজি এই সভাত অহা কাৰণে আপোনালোকক আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ। Lasi nangtum kaike tame netum aphan ahirjume lapen nangcherap chetodun verpo pu ningthesi kadokave ta puthot kachoro kardom pajirsi neli lamthe ingtonkoklo, kardom. Choro.